Balu buat luang sampai lingkuang. Iya iya iya. Gila sampai lingkuang ya. Oh, Ah. itu mah Rajo Anggang, Rajo Sulaiman, Rajo Mudo, Mado Basa, Makudu Maju Alam Tati itu nampak. Makudu Maju Alam Tati itu kudu nanti nguliang. Datuk Kudun Senguliang. Ya. Rajo Soleman, Datuk Rajo Ketua. Sulaiman, Datuk Ketua. Iya. Rajo Anggang, Datuk Basa. Datuk Basa. Datuk Makudu Maju Tati kau nguliang. Oh. Datuk Kudu Maju Tati. Inyo mangko indak urang adat, mangko urang tadak. Iya. Inyo termasuk urang dukun. Oh. Batara kabangka batang kapuh di mengkoto balingge. Oh. Jadi nyo ndak rajo ro makudu maju alam tati. Marajo ya. Nah, jadi nanti namo tie dipacah hampe. Makudu maju alam tati. Iya. Datuk Kudun diambil jadi nenek di Tungjang tu. Datuk Marajo jadi basa. Iya ya. Rajo nan tati jadi putua. Alam tati siwin jadi penungke. Namo tie pecampe. Itu suku apa ngah? Penyalai. Penyalai. Jadi suku kok yang mulai ke mana? Ampe dari Batipuh atau? Ya. Hanya tu. Hanya tuh. Koto. Jamba. Jamba. Sikumbang. Kumbang. Panjalai. Itu nama namo ampe lingkuang. Dalam lingkuang ampe suku. Oh, berarti kalau Tanjuang datang Kudian. Tanjuang Joguti urang Putian. Inyo datang dahulu. Dek kano awak dua rombongan daerah Kolawin nak tambah balik kata balik. Oh. Berarti nyo sebenarnya duluan tibo kok ya? Dahulunya tibo. Iya. Jadi itu nanti manui kata sindiran. Iya iya. Kau bodoh lapui kan kau bulu dengah kau. Rapek di bangkau kayu pun nagoerang, maka kayu pun nagoerang dan. Nama punya berderahan, aluan punya petua lain. Iya iya. Nama punya sampai dahan. Mana? Punagoerang tu kamu ke teratak Senguliang ah? Ndak punagoerang teratak Senguliang. Punagoerang tu ndak kayu. Ya, aneh nak kayu dah. Tapi nama si mempunyai badui dahan, mempunyai sampai dahan. Oh. Istilah ngah? Punago sampai elang musawarah. Oh. Dapat di bangka kayu di lakang masih jungga. Oh. Nah, sampai dahan tu Rajo Anggang, Rajo Mudo, Bendo Basa. Makudu maju alam tati. Itu inyo tu. Rajo Sulaiman. Itu sampai dahan, ndak kayu tu. Ndak kayu tu. Antara Sungai Abang sama Senguliang kok ada bateh ngah. Baca dong ngah. Kalau dia so atau Singabang jo Senguliang ko to buat balai dia ndak bateh. Ndak bateh ngah. Cuma ada bateh kini ko manui pusako seorang ni. Oh. Kalau di Kisabui bawa bateh kini ko Singabang Senguliang. Iya. Tu ba ada jangan ada tu. Iya. Nama masalah jaiti. Oh sinian di mana tu? Iya iya iya. Dah Senguliang dah. Senguliang dia. Ndak bisa tu buat Kisabui. Jadi pusako orang Sungai Abang ada Senguliang, pusako Senguliang ada Sengok kemari ya. Itu nampak lingkuang ko ndak disabui ndak boleh bawa disabui bawa bateh. Oh, ndak boleh disabui bateh. Jadi kalau ada misalnya nagari mah harus punya bateh. Ada nagari bawa bateh. Kalau nagari itu mah bateh mah. Benda gedang mah. Oh. Tapi benda gedang tu Senguliang tu. Oh gitu. Jadi harus dipisahan tiba tu mah ya. antara. Dapat di Tepampe tu kalau tu ada ke balik dia tu lah. Kamai Senguliang ko lah. Kamai ko Singabang ko lah.